niwumve ndaguha inkuru mwana ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana uyiha abandi mwana. Barundi kazi mwebwe mwese mwumva ururimi rw'ikirundi c'abarundi ndabahaye mwaramutse neza na neza. Uno musi ni mu kwezi kwa nzero mu 2023 ndabipfurije umwaka mwiza w'2023. Uwo mwaka ndabipfurije ni umwaka w'abazungu. Muri no misi nzobabwira ibindi bintu je natoye. Hariho umwaka w'abarundi. Umwaka w'abarundi uzohera mu kwezi kw'indwi. Ivyo nzobabwira mu kindi kiganiro. Ndabipfurije rero umwaka mwiza. Umwaka mwiza w'2023. Uwo mwaka nkuko nabivuze uzumwaka wo guhinduka. Gute muhinduka? Uko wahora ukora mu 2022 bibwiza guhinduka ukore ukundi mu 2023. Kuko uba wakuze, uba washaje. Washaje rero ukaguma ukora uko wahora ukora ucukora uhomba. None rero ndabipfurije kunguka. Ndabipfurije gukora cyane, ndabipfurije guhindura ingene mwahora mukora kugira ngo mushobore kuba beza gusumba. Imihezagiro ndaza kuyishikira hanyuma. Uno musi rero nje guheraheza TikTok, nje guheraheza ibijajuro byo mu 2022. Nje kubiheraheza ukwezi kwa Kigarama. Murazi ko imbere yuko mvuga ibintu nama mbanza kuvuga iyo TikTok yajiva. TikTok nta mafaranga agenda yironkako, nta n'urufaranga na rumwe, ahubwo nkoresha uburyo bw'iwanje kugira ngo mwebwe mushikire ama TikTok mushobore kumva ibintu byinshi cyane. Igihugu ca Canada n'igihugu c'Ubushinwa umengo ntibumvikana neza kuburyo twebwe atamahera turonka kuri TikTok. Hari umuntu wo muri Etats-Unis yambwiye wangu ujya musaza burya ngo numuhinga ngo aburikanurira amafaranga. Je nta mafaranga ndonka kuri TikTok, nta n'urufaranga na rumwe, nta nikuti toboye. Numugabo ivyo ntibimbuza kufasha abarundi nkabigisha ikirundi c'abarundi, ikirundi kikaja kuri TikTok nkuko n'izindi ndimi ziriyo. Murazogenda murabe kuri TikTok mwandike nka nafatiro canke mwandike nka mawe canke mwandike muti ehe muzoraba amajambo menshi shaza ajya amajambo muri jena yashizeyo. None rero nagomba kubabwira ko TikTok mu gutangura je mfise ubujajuro bushika 3000. Hanyuma ngahamagara abantu mu Burundi bafise amaradiyo bafise imbonesha kure nkababwira nti nimureke nze ndateramisha abantu mukajajuro bakanka. Hanyuma ntireka je ndabigire naciye ndabijana naciye ndabijana mu Bushinwa. Abarundi banse ko ndabishira mu mbonesha kure z'u Burundi nabijanye mu Bushinwa. Muri ivyo bintu bivuga ibijajuro nabwiriza gushira ku mateleviziyo n'amaradiyo y'u Burundi. Abarundi baranze ko ndabishiraho mbwiriza kubijana ku Mushinwa. Umushinwa nimwe aronka amafaranga menshi cyane kuri TikTok ziwanje. Ca wiyumvira nawe mugabo wanka kurimira umwana w'inyoni uwo wakayagura. Nico gituma ndabijanayo kugira ngo n'imiburiburi umuntu afuma yandika ati ntafatiro aca musangayo, yandike Giheta aca hasangayo, yandike Gitega aca hasangayo, yandike Bugarama aca hasangayo, yandike Nkuru Nziza amusangeyo, yandike Ndayishimiye amusangeyo. Nico ndabigirira kubera iki? Kugira ngo Uburundi nabwo bushobe gushika ahandi hantu. Nta rufaranga na rumwe ndakura. Aho rero mugabo sinshobora guhagarara, sinshobora guhagarika gukora kubera iki? Kubera jewe ndi Umurundi, ndakunda Uburundi. Imbere yuko mba umuntu aba muri Canada navukiye mu Burundi kumuremera. Aho hantu navukiye rero mbwiriza kuhateza imbere nkuko nanje nteza imbere na Canada, mbwiriza guteza imbere ibihugu bibiri. Mugabo imbere yo guteza imbere ibindi byose mbaza kwibuka ko ndi Umurundi, mbaza kwibuka iyo navukiye. Naho wa wundi antuka ivyantuka ngo je ngo sindi umushereshere, ngo je ngo sindi umuronzi, nawe ukaburondera ivyo yakoze ukabibura. Mugabo gusa kasuzuguro k'abantu basuzugura abandi, jewe ndigora ngakora aharakanye. Mugabo ndigora ndiko ndabikora. Mugabo umuntu yicaye yibereye ahantu ngo wego ntumuronzi. Ninaba ntari umuronzi wowe nyereka ivyo wakoze. Ivyo mugabo sivyo ngomba kubabwira. Umwaka mwiza ndiko ndaheraheza ibijajuro byo mu kw'icumi kwezi kw'icumi natanguye ibijajuro mu kwezi kwa gatanu. Ubu ngeze rero kuri TikTok ya gatandatu canke y'indwi. Neza na neza rero kwari kubabwira iyo TikTok yajiva ko je nabwiye abarundi mwe mufise amaradiyo mwe mufise imbonesha kure reka ndabahe TikTok ziwanje ngo shwi ngo zana amafaranga ko ariko babishatse rero reka ndabijana handi mugabo n'abarundi babironkeko. Ubu rero hari ibintu mutaza kumviriza. Hariyo TikTok nagize zingene izuba rirenga.
ivyo ntavyo nza kuvuga, ndaza gucishamo gusa aga TikTok ndakavuge mu yandi majambo ko n'iminota 15 no twara umwanya munini ya cyane. Reka rero ubu ndabareke mwumvirize izo TikTok zo mu kwezi kw'icumi na kabiri. TikTok ni ukuvuga ibijajuro nivyo ndahashira. Ubu rero nimuze rero tugende mwumvirize izo TikTok. Mushaka mutenga canke mureke je ndiko ndajajura. Ndabira uwo n'umuyaga. Ndabira ngaha ingene umuyaga uri kurahungabanya ivyo vyatsi. Inamujandi rero yaragiye kwishure ahantu hari umuzungu yavuga yuko atamana iriho na cane cane akavuga yuko Imana y'Abarundi atayibaho. Acaramubaza ati wewe wa muzungu ndakubaze. Neza na neza urabona ivyo vyatsi? Atego ndabibona. Urabona ingene ko birahungabana? Atego ndabona ko biriko birahungabana. Ati none bihungabanywa niki? Ati hungabanywa n'umuyaga. Ati none umuyaga urawubona? Atoya. Ati kurya rero utabona umuyaga niko n'Imana utayibona, mugaba akabarigenza abantu akabari yituma n'uwo muyaga uhungabanya ivyo vyatsi. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Ndabira n'ubu uri kurahungabanya ivyo vyatsi. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ndabira ingene ivyo bicu biriko biragenda genda. Hinge mbaze mpagari gatoyi irabe heraba. Canke nivyo bicu nyene hinge mpagari kurabe urabingire biriko biragenda genda. Raba biriko biragenda genda. Umusazi rero yagiye kwishuri aza kurondera umwigisha yumva ngo numwigisha ngo azubwenge cyane. Aramubaza ati mwigisha nama numva bavuga ko wewe uciye ubwenge. None ivyo bicu bigenda biba bigiye hehe? Umwigisha ari yumvira ico mwishura arakibura. Uwo musazi ati we mwigisha menya ko atabwenge ugira, ati je nagomba ndakubwire yuko ivyo bicu biba bigiye mu nama. Ati kintu gusa kintangaza ndakeneye kumenya uwo muntu aba yatumye kiyo nama na hiyo nama ibera. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Umusazi w'Igitega mu ngwano yo 1993 yaranse guhunga. Yanse guhunga rero aguma yibiri muhira ati je n'ubundi abagomba kuzonyinca bazonsanga ngaha. Mugabo haza umuyaga ufata ibicu bitangura guhunga navyo, ibicu navyo bitangura kwiruka nkuko ivyo bicu mubona biriko biriruka. Buno nyene nawe acarahunga, ahubwo aca kubandi aho bahungiye abacaka genda nk'uwasaze. Bati mbe wa musazi niko bari kuri kurahunga. Ati wewe reka guhunga, ubonye ko n'ibicu byatangiye guhunga. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Jewe narafotoye ibarabara ahantu imodoka zari zitonze kw'ibarabara. Hama iyo foto rero ndayirungikira umuntu ari mu Burundi. Uwo muntu ari mu Burundi aranyandikiye ati mbe ntafate we mukamara ikigongwe. Ati bwa bundi igitoro cabuze hose. Yibaza rero yuko izo modokari zitonze kw'ibarabara ari zitondeye igitoro. Mushaka ni mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura jewe ntafatiro Patrice ntataka atabitara mu nzira jewe tayira tuba ridome kandi matara. Jewe ntafatiro nagize akajajuro nari ku kigega gitoro ni hahandi bavuga ngo station service mu gifaransa. Niho nari impagaze hayimari nshavuga nti jewe narafashe ifoto y'imodokari zitonze ari nyinshi nkizo ugomba ubone. Zari modokari nyinshi rero hamanda zifotora, iyo foto ndayirungikira umugenzi wanje ari mu Burundi. Uwo mugenzi wanje caranyandikira tewe ntafatiro n'ukuri kwa Mungu isi igowe yose. None no muri Canada igitoro ca Kenya izo modokari zose zitondeye igitoro. Niko akajajuro kavuga. Jewe rero naciye mbwira umugenzi wanje yitwa Habyarimana Jire aje ku musi mukuru w'umwaka mushasha w'2023 ngaha Yotawa. Naciye ndamubwira nti urazogenda kuri ryabarabara hakunda gutonda imodokari nyinshi uzifate kuko nico kintu nzoca njana kuri TikTok. Nizo rero niwe yazifashe ndamukengurukira karakaramba akagwira gahora ku ngoma. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Nizo modokari nyinshi uwo muntu yabonye acayibaza ngo igitoro ca Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Neza na neza umwana yaja kwiga mu Burundi akiga ava kure yagenda hatabona nk'ukubona ari mwijoro. Hanyuma rero umunsi umwe araryamira aracererwa.
ashitse kw'ishuri umwigisha aramubaza ati nbe none wewe wa mwana wacerejwe niki? Umwana ariyumvira ingene yo mwishura ati renda kubwire rero we mwigisha ati nariko je ndarota tuvuye i Bujumbura tugenda mu Rumonge ati hanyuma rero ibarabara rica riracika ati ricitse rero twaroreye ko iryo barabara barikora kugira ngo imodoka zishe kurengana mushaka mutwege canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwege canke mureke ndiko ndajajura. Mwisomero umwigisha yabajije abanyeshure ababaza ibintu bijanye n'umwaka wo kurima. Neza na neza umunyeshuri umwe ati jewe atego wewe ati hariho agatasi impeshi n'isebura. Mwigisha ataravuga ikintu na kimwe uwundi munyeshuri ati ikijuju kiraho. Hama mwigisha ati ego we kuciye ubwenge vuga umwaka wo kurima w'u Burundi ugizwe n'iki? Umunyeshuri ati hariho iki, hariho impeshi, hariho agatasi n'agasutase mushaka mutwege canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwege canke mureke je ndiko ndajajura. Umunyeshure yiga mu mwaka w'icumi hanyuma akaba yanonosora ibiharuro. Umunsi umwe rero baramuhaye devoir n'integerezwa canke homework, hanyuma iyo ntegerezwa aronka ubusa. Aronse ubusa rero umwigisha yari yaramenyereye ko aronka amanota meza, aramubwira ati we mbarira wa munyeshure ni kubera iki waronse ubusa? Umunyeshure ati nje mbona ukwiye guhamagara papa kubera iyo devoir yakoze papa mushaka ni mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Aho rero ubu ndashitse kuri za TikTok zivuga ingene izuba rirenga muri Canada n'ingene rirenga mu Burundi. Ivyo navuze ni biki? Jewe niga igatara mu Kayanza. Jewe ndahiga tukiga mu mwaka w'icenda twarigishwa n'umwigisha yitwa Kagara Corneille y'umunyarwanda. Uwo munyarwanda nk'abandi bigisha bose nta mwigisha numwe adakunda umunyeshure azubwenge. Je nari nzi ubwenge rero mu bintu by'indonda ntara, mu bintu vya geography, mu bintu vy'akahise, ibintu vya histoire. Je nari nzi ubwenge gose, naravyumva gose. Hanyuma rero aza kutubwira ngo iburaya muci izuba rirenga bwije rirenga nko mwijoro gose nko masaha 3 masaha 4 turamwihweza tuwe ntukomeye. Kandi mu bantu bari imbere babivuga nari ndimwo kubera naraba mu Burundi izuba riseruka saa 12 rikarenga saa 12 hayi umuntu akaza kukubwira ngo izuba ngo handi ngo rirenga ngo saa 2 ngo saa 5 ngo saa 4 utiwe yayi wa ivyo bireke. Hanyuma reje ko abanyeshuri banyemera bati kumbure ivyo bari ivyo mugabo uwo mwigisha rero kubera kwa kundi murazi ngira bigisha b'abarundi ingene bagira bigisha muri Afrika urazi ingene bakora yaciye atubaza ico kibazo nyene atubaza ico kibazo jewe ndamubwira nti rero mwigisha nkurikije ikibazo watubajije ngakurikiza nivyo watwigishije izuba iburaya rirenga nko masaha 2 y'ijoro yo ngaha mu Burundi hanyuma rigaseruka kare kandi aho rero ni muci ntimugabo mu bintu wigeze kutubwira imeze ngo yivere ngo ahantu ngo imisi novuga ngo ahantu ngo imiranga ari mitoyi ati izuba ryashaka guseruka nka saa 2 yo mu gitondo hamara karenga nka saa 9 niko watwigishije mugabo nkenda c'umurongo nandika hasi mugabo gamwigi ibi nivyo watwigishije jewe ntavyo nemera. Hari abandi banyeshure rero bakoze iki banditse vya bindi byuko iburaya muci izuba riseruka saa 12 rikarenga saa 12 bari bagiye rero ikibazo yabajije baca baronka ubusa naje ndonka 20 ku 20. Ivyo bintu Kagara Corneille yatwigishije nagiye kubibona mu 1989 haheze imyaka 4 niga mu 12 tugiye kuvuza ingoma muri Korea. Hanyuma rero tugiye kuvuza ingoma muri Korea abo twajanye barabizi kandi ndenda baramutsa bose turi mu Burusiya i Moscow niho twaraye mwengo twaharaye kabiri tuharaye rero izuba riranka kurenga n'izina ry'Imana izuba riranka kurenga ntimukamara ikigongo ntibikira mari ntizuba riranzi kurenga ntizaba indi Corneille Kagara twigisha byari ivyo. Hama rero twaravuye muri Korea ntava ndasubira igatara kumurondera hama renda murondera ndamubwira nti bya bindi watwigisha byari ivyo kubera iki kubera jewe hari muci hari mu kwezi kwindwi hama mbona mu Burusiya kwizuba ryanse kurenga twari Moscow nivyo rero navuze byari minota 15 mugagenda bivuze nko minota 4 aho rero mwabigisha mwigisha mu Burundi muzoze muramengene mwigisha gutyo bizofasha abanyeshure bizofasha abantu bose bagomba kwiga neza.
hanyuma mugabo na Corneille ntiyagize neza, yabwiza kubitwigisha neza gusumba agakoresha ubundi buryo tukavyumva. Abigisha benshi usanga babaha n'ivyo batumva bagafa kwigisha. Abigisha muri kaminuza bamwe bayobezo kwa kundi ntabo mvuze, kubera je baranshegeshe. Je sinayobe muri kaminuza, nta ishure nayobewe n'umwaka wa gatandatu gusa, kandi uko nayobewe nako murakuzi kwa kundi kwa una i sinayobewe ngo nukubera je n'ikijuju, nayobewe kubera ndumuhutu baturenganya. Naye handi hoho umwaka nayobewe n'umwaka wa gatandatu gusa. Je rero no muri kaminuza sinayobewe, haba muri mwiseminari nkuru, haba muri kaminuza y'u Burundi, haba ngaha muri Canada, nta cigwa na kimwe nayobewe kiretse icarabu. Icarabu naronse amanota 9 ku 20 kubera carangora gose icarabu. Ubu rero reka tubandanye rero bana yamwumviriza izi TikTok zo mu kwezi kwa12 ngo tubandanye. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ubu numupira wahuza igihugu ca Maroc cyo muri Afrika n'igihugu ca Portugal ciburaya. Neza na neza rero abantu babiri bari Bujumbura bariko barawo umupira nkuko naje nariko ndawurabira muri Canada. Hanyuma ku minota 90 baca babongera iminota 8. Umwe acavuga ngo yo ngo biragoye ngo baduhaye iminota myinshi. Ubundi acamubwira ati iminota 90 rero ntibayikinye kandi bagatsinda. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Samandari aho yagenda kuvurirwa iburaya, hanyuma akavurirwa mu bitaro biri hejuru cane ari mu igorofa, hanyuma akaja hejuru rero akaza kuraba hasi. Akaraba hasi nkuko nanje ndiko ndaraba hasi ndi mu igorofa. Ati none jewe ndi mu giti canke ndi mu nzu. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Uko n'ukwezi heraba nguko neza na neza rero umuhungu yabonye umukobwa akaba agomba kumunezereza ngo amubwire amajambo meza, hanyuma aheza ronka ivyaronka. Yamubwiye ati umutima w'ukukwa nka mugenzi uri kure nk'ukwezi biganza. Umukobwa aramwihweza ati yupfa umuvuga izuba canke inyenyeri nizo ziri kure gusumba ibindi vyose. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Hariya heraba, hariya hari ukwezi. Ukwezi nguko kurabe ndibaza ko kubona hejuru y'ivyo biti. Umusore rero yari kumwe n'umukobwa akaguma kumuryosha ngo ajya ace muronkako. Yamubwiye ati umutima w'ukukwa nka mugenzi uri kure nk'ukwezi biganza nagira ndakuyage na jewe. Umukobwa aramwihweza ati yupfa umuvuga izuba canke inyenyeri. Hama wa musore nawe atumaze kuja ku kwezi kangahe. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Ukwezi kandi nk'ukuriya. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Raba uru n'uburabura rwaguye. Raba ingene rwagiye kuri ivyo biti. Ndabira. Raba ingene uruburabura rwagiye kuri ivyo biti. Ndabira aho hose. Samandari rero yagiye iburaya. Agiye iburaya asanga uburabura rwaguye ahubwo guzuye kubiti gutyo. Samandari ati bwa bundi gituma abazungu badakunda iburaya. Iburaya ibiti vya mu ruburabura. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Aha ndi muri train ni gari ya moshi. Abantu rero ntibaraza ko ari ku mugoroba. Samandari rero yagiye iburaya, hanyuma afata train mu masaha abantu batari benshi, hanyuma araraba ingene bimeze. Aturabona kagasuzuguro k'abantu ingene badashaka kuza ngo tujane. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ndaza kubera ikiri kiragenda, kumbe ntihabura bahava baza. Bwabundi urabona nta bantu bahavuye baza. Ndabira turiko turarengana na hariya hose umviriza nta muntu ariho. Raba umengo ni jewe je nyine ndi muri iyo train. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Ngiyo niyindi duhuye rero nayo iriko irarengana.
mushaka mutwenge canke murekeje ndiko ndajajura. Aya namazu neje yaraguye hanyuma neje nuruburabura. Samandari rero yagiye iburaya. Agiye iburaya asanga neje yaraguye. Hanyuma agarutse mu Burundi baramubaza bati Samandari iburaya wahabonye gute? Ariyumvira ico yobishura ati buraya uretse yuko hakanye. Ati buraya n'abantu bakenye. Ati bafise amabati y'ubwoko bumwe, amabati y'ubwoko bwera. Atariko mu Burundi dufise amabati y'ubwoko bwinshi mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Naragize akajajuro ahantu avuga ko Samandari yabonye amazu womengo amabati ariko arera ndabira nk'izo nzu ndabira kandi nizo zindi raba wogira ngo amabati ariko wogira ngo ni arera ndabira raba na hariya raba naho hose umengo amabati arera ndabira raba amabati raba umenga amabati arera nivyo Samandari yari yabonye raba nivyo yabonye na hariya hakurya raba raba amazu raba umengo asakajwe amabati yera raba mushaka mutwenge canke mureke rero nariko ndajajura. Samandari bwa bundi ivyo yavuga vyari ivyo yari yabonye vyari ivyo. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Samandari rero yazindura mu gitondo, azirire mu gitondo akaraba kw'ijuru, akaraba ukwezi nkuko ndiko ndakwereka, akaraba izuba riserukira, akaraba no mu bumanuko hose, akaraba no mu burengero hose no mu buraruko, hanyuma akasubira kuja kuryama. Hama abantu bakamubaza ati mbese Samandari ni kubera iki misi yose wamuzindura uraba kw'ijuru? Ati nama ndaba yuko ukwezi canke ijuru bitadukorokerako. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ni jewe ntafatiro ntakara bitarara mu nzira. Ni jewe ntafatiro vyatatomataba yarobinga vyuguruza umwango mwereka. Ni jewe ntafatiro tara idatuba ridome kandi matara. Ni jewe ntafatiro ntafatana amatako n'amatama hageze gutenga tiriteka no gutinyuka kuvuga ukuri kandi kuzigubuza butaraza. Narigeze kugira akajajuro ka Samandari mvuga ko ari umuntu w'intwari, ari umuntu akomeye, ari umuntu aciye ubwenge, ari umuntu yitwararika Abarundi, arico gituma misi yose ikintu cari kimutetse umutwe kwari uko ijuru rikorokera kw'isi. Iryo juru naryo yazindura kuriraba misi yose, akaraba ko inyenyeri zikiri hahandi, akaraba ko ijuru rikiri hahandi, akaraba ko izuba rikiri hahandi, akaraba ukwezi kukiri hahandi. Nanje umunsi umwe narazindiye mu gitondo ntireka nigire Samandari, nanje rero nzinduke ndahabe ingene ijuru rimeze, aho ukwezi kuri, aho izuba riri, naho inyenyeri ziri. Nuko nanje ndatambuka ndaba raba kandi igitutu ciwanje ngico ndiko ndarengana neza na neza. Rero naraheza rero ndagenda narabona amatara yo ku mazu nkuko muyabona, narabona kandi n'amatara y'abene gihugu amurikira bene gihugu kugira ngo ntibatsitare ntibagwe bagende neza. Ndabira nanje ndiko ndatambuka ndiko ndagenda nka Samandari ngo tujane rero. Raba amazu, raba amatara yo ku mazu, raba kandi bugomba buce n'ubundi nguma ngenda mbandanya.
haragera ahantu ngahagarara nk'ubu urabona narahagaze ndaraba ukwezi yo kuri bwa bundi rero na Samandari yakuraba uko nyene gusa Samandari ibintu byamugoye nta vyuma yari afise ngo abone ko ukwezi kuba kwagabanuye ko imetero 100 canke kilometero canke iki mugabo umuntu aramenya ko ukwezi kukiri hahandi ndabandanije ndi mw'ibarabara hera abana hariya kure hose ndiko ndaharaba ingo tujahane gushika buraca nanje nigize Samandari ngo mpebe nanje mere nkawe ndabira ubu burakeye haba igikeke c'izuba hariya burakeye mu buseruko ndabira ningena aho hantu hasa neza kubera uwo muco w'izuba rishitse aho rero nari nagombye kwigira Samandari rero hama ngo nawe ndakwigishe uca utekana uca ubona ko bwa muri Samandari ya muntu akomeye gose mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura ni jewe ntafatira ntataka atabitarara mu nzira nigize Samandari ngo ndakwereka ingene yazindura minsi yose kuraba ko izuba canke ukwezi canke inyenyeri zitakorokeye ku Barundi mushaka mutwenge canke mureke ndiko ndajajura mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura heraba yaneje kwa ruburabura rwaguye ndabira nkaha hose ngene hameze raba handi ko ndaca mwijoro mushaka mutwenge canke mureke ndiko ndajajura mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura ndabira iyi rero ni neje irikiragwa rwa ruburabura namamvuga ruriko ruragwa ndabira raba hinge ngire binini urabe ndabira biriko biragwa kandi ivyo rero bimeze nkifu ndaza kukwereka hanyuma aho rero neje naravuze kumengo ni nkifu inge ntore neje urabe urabona nkunda yinovye ngomba mpuhurabe heraba ndiko ndayihuha nukuvuga neje ni nkifu mushaka mutwenge canke mureke rero nariko ndajajura neje ariko ruburabura rumeze nkifu hanyuma ruzarwatumuka hose mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura jewe ntafatiro Patrice tarayida tuba ridomeka yandi matara wewe uri kurakurikira ino TikTok ndakwipfurije Noheli nziza Noheli y'2022 iyo Noheli ikubere umusi mukuru mwiza gusenga no kukwitura Imana Noheli y'ugukundana Noheli y'ugusangira Noheli y'ukwisangana kugira ngo tubandanye dukunda ikintu cy'abarundi tunagiteza imbere Noheli y'urukundo Noheli y'ukunywa n'igitoro kugira ngo ushobore kuronka amaguru yo kuja kuramutsa abagenzi Noheli yo kuja kuramukanya kuramutsa abagenzi ugafata urugendo ugiye ko mukundana Noheli y'ugutaha muhira na Noheli yo gushika muhira amahoro Le premier qui rentre. Allez. Mets dans les poches. Attends, il a dit en arrière. C'est pour ça mettre quand c'est Ball don't lie. 3, 2, 1 et go. Parfait. Et est-ce qu'on peut y aller tranquillement? C'est qui? Parfait, Kelly. Go! Comme tu veux. Dans 3, 2, 1, go! D'accord. Comment?
Espero, isso tá bem. Mushaka mutwenge canke mureke je ndiko ndajajura. Mugabo sindiko ndajajura ivyo nivyabaye. Twahora mu misi mikuru ya Noheli umwaka w'2022. Inamujandi rero nama mvuga ko ari umuntu akomeye gose yahinyuza abazungu, agahinyuza abami, agahinyuza n'incabwenge. Hanyuma rero umunsi umwe yaragiye kuraba patiri mukuru w'indora amubwira ati je ngomba kubona musenyeri. Uwo musenyeri yavugwa yari musenyeri Goroji w'Igitega. Patiri mukuru aramujanye dogiri n'Igitega. Ashitse Igitega abona musenyeri Goroji. Ati musenyeri Goroji je ngomba kukubaza. Aho rero atoya twe tuguma tuje mu misa ya Noheli. Basha baragenda rero mu misa baravuga gahanambwa yuko Yezu Kristu yavutse ku buryo butangaje. Hanyuma rero inamujandi acaragenda. Terega n'ubundi nari naje kubaza ivyo bintu bya Noheli. Ati mwe mwabazungu muramenya ko atabwenge mugira. Kubera mwe muravuga ngo Yezu Kristu ngo yavutse ngo ku buryo buhambaye gose ngo yavutse ngo atagira umugabo ngo urumva ngo nubuhinga bwa mutima mweranda. Ati twebwe abarundi ivyo tubizi kuva kera. Twe tuzi ko abarundi Imana iza mwijoro igafata umufugutu hanyuma ihiye ikaca yipfuvya n'amazi ikajana mu mugore ikacirema. Ati abarundi bose bavuga nkuko Yezu yavutse. Ati mwe muzomenye yuko atabwenge mugira naye handi ho ivyo byo kuvuga ngo Yezu ngo yavutse ku buhinga bukomeye. Abarundi twese tuvuga ku buhinga bukomeye na je navutse ku buhinga bukomeye na wewe ni waba waremwe n'Imana y'abarundi wavutse ku buhinga bukomeye. Mushaka mutwenge canke mureke nariko ndajajura. Sans Pellegrino, t'as grandi à Trappes, apprends à faire, j'ai choisi le rap.
mains dans les poches, c'est lui qui gagne. Parfait contre Kelly, let's go. 3, 2, 1 et go. Parfait. Mushaka mutenge canke mureke je ndiko ndajajura. Ahantu ndi nahantu bagurisha imodokari za Mazda ndabira. Hanyuma baragurisha n'izindi modokari za Jeep. Ngizo imodokari za Jeep. Neza na neza rero hariho umugamba yavuye mu Burundi agenda iburaya. Agiye mu Buraya rero umuhungu wiwe aramujana ahantu imodokari ziri ahantu bazigurishiriza. Hama uwo mugamba arazira baca hirya no hino nka ziriya zose ubona uruburabura rwaguyeko acabwira umuhungu wiwe ati tuziburane mwana mushaka mutenge canke mureke nariko ndajajura. Aho rero muraje kumva TikTok, muraje kumva ibijajuro vyo muri Kigarama 2022. Muga muribuka uwo n'umwaka w'abazungu n'umwaka wa Romani, twego umwaka w'abarundi nzobabwira vuba cyane. None hoho Kigarama niki? Kigarama niki? Umuntu akubaje ati Kigarama niki? Kigarama n'ukwezi kw'12 hanyuma ukwezi kwaca gukurikira kwitwa gwirabuza. Ukwezi Kigarama rero bavuga benshi ngo ninka ngo zaba ngo zigaramanze kubera ngo zaba zariye haba hari ubwatsi bwiza hanyuma ari ubwatsi bwiza zikaheza zikarya ngo hanyuma rero ngo zikazigaramira ahantu zariye kubera zaba zahaze. Ivyo je no vyemera rero mugabo kantavyemeye. Igituma je no vyemera ntavyemeye nuko neza na neza inka z'u Burundi ntizishobora kuvuga ingene Uburundi bumeze. Abantu batunga inka wasanga ari nka 2%. Abantu 2% rero ntibashaka gutuma igihugu cose c'abantu barima bafatira ku bintu vy'inka aho zitari naho. Ntibashaka kuvuga ngo inka ngo nizo ziraba ubuzima bw'igihugu ngo nizo umuntu afatirako ntibikunda na gatoyi kubera abantu batunga inka baba ari bakeye aho zitari naho. Kigarama rero n'ukwezi atakazi kenshi kaba kariho, haba hari ibigori, haba hari amasaka, hamba bakaba ariko barabisarura, bakaba ariko baravyimbura, haba bakirira bagahaga. Bahaze rero ico bakora ni iki? Baca bigaramira muhira. Nta bikorwa byinshi byaba biriho, nta bikorwa ibi nibi byaba biriho, kabara gahengwe kibikorwa kwari ukwigaramira muhira rero bakinumira bakikorera utuntu bakarya bakaryama atakindi. Kubera muribuka ukwezi kwa Munyonyo n'ukwezi haba hari inzara kubera uko kwezi ntiyo baba bafise ivyo barya kubera ibyo kurya kubera ibirimwa kubera ibiterwa ntivyaba birera. Nuko rero niko nokubwira werewe ariko uranyumviriza urakaramba urakagwira harakanye gose nabagwa yariko aramfata amajwi ngenda mubereke. Nabagwa rero yariko aramfata amajwi nguyo ari ngaha urabona. Nawe nyene arabandanya adufasha neza kubera abantu barakurikirana ibintu hanyuma abana banje ndabigisha ibintu byose, ndabigisha ingoma nkabigisha n'ivyo nkora byose kugira ngo babibandanye. Aho rero ubu niwe yariko aramfata amajwi rero hano harakanye gose hakanye gose no kuvuga reka tugeze ngaha tugende nkabibutsa ko hariho yindi TikTok nzobereka mu kwezi kwa mbere ni kwa hera nzero gutyo hama nzoshika no ku kwezi kwitwa gwirabuza. None rero we bari kurankurikirana urakarambura akagwirwa gahora ku ngoma urakarenga abanzi barengutse urenguke abanzi barenganye bishize mu karengukira icarimwe mugabobo bazorengukire ukurenga. Yari ntafatiro Patrice Umuronzi mu kintu c'abarundi umumana canke umusongore yamuka mu giheta gihe tumwami n'abagabo muri Gitega gitenga ati giteka n'amataba atonyanga ubutwari. Murakoze.